Aize anui kakellumbe bam de lei. Aipau lungge gu lu ze anui kakellum de lei, mi pisap lei ze kai mak ze. Tingsua kunta kereu kat pi ge su lu ze baro pi sangbe aigene cross lungge gu lu ze kakellum de lei. Zai kunta medai ge su dai lu ze kellum dai de lei. Aipau bam ze anui kakellumbe bam de lei. Aipau kemui ge gu rabe luage anui kellum gai lu ze, aigene gu ze. Aigene gu ze, anui ne hemui tew gai dibe leine, anui puipeu ne anui da lungkeu gai lube sang gene, anui hemui tew gai dibe hemui leine ze, aipau cross lung gene anui gu ze ning tau ze, ning ze, ning ze anui ne hemui tew gai dibe anui gu hemui peu ze, peu ze, aigene kellum de lei. Aigene kellum ze, aigu rabe suage du anui kellum gai dai lei, lu ze. Gu dai ze, pe gu cross kang gene anui gu hemui leine ze aigene anui mimikdui keu ze, kellum ze, anui aigene kakellum de lei. Aipau cross kang gene, Hera ne keringbe betun makbe pei gai ze, mi gu hemui leine pau pat kai ze, aipau gene ringbam ngau lu ze, tat tibe mina misongga ze la de lei. Anui lei ze aipau bam gene kakellum de lei. Aigene anui gu hemui peu ze, peu desi ze, anui lei ze kakellum de lei. Aipau bam ze Hera ne anui haimena hangge keda gaibe bam, pa ne teleu gaibe bam de lei. Aigene kellum lu ze pat dai de lei anui. Pat dai lu ze anui aipau haki lungge gu lu ze kellum dai de lei. Cross bam gene pat dai lu ze aipau haki kansibe ge anui gu lu ze aigene kellum dai de lei. Kellum gai lu ze, kellum gai lu dezaine anui ne tew rabe ta, maksaine zei rabe, maksaine helang ze tew rabe, kane anui tat dai de lei. Aipau bam gene anui kellum de lei. Aize anui kanrame ramme kakellumbe bam de lei, ma helang tewbe ki. Aige zena, zena hedai ria lamui lei, aize anui helang tewbe bam de lei. Ge tak tewme tew, helangme lang la de lei. Kanrame ramme. Haimena bam herua ze la de lei pa bam ge. Kitai tensime tensi. Kibiakme biak, anui gu, aipau kakellumbe bam ze teleu nsi ze la lei. Aize anui zei bam de lei, kanrame zeibe bam.